Katrine Rasmussen Kielsenip atuakkiaa Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga tunisaalluarnermigut nunatsinni rekordiliivoq. Atuakkap atuffassissutigalugu immiunneqarnera aamma tunisaalluarpoq. Allaat Danmarkimi atuakkani atuffassissutigalugit immiunneqarsimasuni sapaatit akunneri marluk pisiarineqarnerpaatut inissisimalluni. Soorunami tulluusimaarnarpoq, inuup imaarratilermat kaa nummer et. Uku qaangiinnarlugit. Neriuffiit Kattuffiat illuutitaalersoq aamma Qanorooqarnerup ingerlanerani takusaqarfigissavarput. Ataasinngornermi TV-kkut nutaarsiassat isiginnaarluarisi. Qeqertaaq una nunatta Canadallu akornanniittoq Tartupaluk akerlerissutaajunnaarpoq. Tamanna pingaarutilimmik avammut oqariartornerusoq Issittup oqaluttuarisaanera pillugu ilisimatooq naliliivoq. Tartupaluk qallunaatut Hans Ø. Canadap nunattalu akornanni uani inissisimavoq. Tartupaluk Canadamut nunatsinnulluunniit atanersoq 1973-imili assortuussutigineqalerpoq. Det har været pinligt for både kongeriget og Canada. Akerlerissutigineqartoq eqqissisimasumik paaseqatigiinnikkut aaqqineqarsinnaanngimmat danskit kunngeqarfiannut Canadamullu kanngunarsimavoq. Nunammi ikinngutinnersuupput suleqatigiinnikkulli ineriartortitsisoqarsinnaasimanngilaq. Og for at komme ind på at finde løsninger. Tartupaluup aaqqiagiinngissutaanerani nunat akerleriit ikinngutinnersumit imminnut pisarsimapput. Danskit illersornissaqarfianniit Canadap erfalasua peerneqartarpoq, snapsimillu qimatsivigineqartarsimalluni. Akerlianik Canadamiut sakkutuuisa Dannebrog peeriarlugu Canadap erfalasua amugaangamikku whiskymik qimatsivigisarsimavaat. Qeqertaaraq 1,3 kvadratkilometeriinnarnik annertussusilik malunnaatilimmik inissisimalersinnaasoq Issittup oqaluttuarisaanerani ilisimatooq isumaqarpoq. Hans Øs betydning kan jo være den, at man Tartupaluk Issittup imartaani annaassiniarnermi qitiusutut atorneqalernermigut pingaarutilittut inissisimalersinnaavoq. Canadamiit Kalaallit Nunaanniit Danmarkimiillu tamanna soqutigineqassaaq, taamaalilluni malunnaateqalersinnaalluni. Tartupaluk ujaraanaviusoq angivallaanngitsorli pisuussutinik soqanngikkaluarpoq. Inissisimalluarnerali nunallu iluani uuliaqarsinnaanera aatsitassaqarsinnaaneralu ilimagineqarput. Isumaqatigiissullu malillugu qiterpiaatigut titarneqassaaq affaa nunatsinnut affaalu Akilinermi Nunavummut atasussanngorlugu. Tamanna Canadami tusagassiorfiup Globe and Mailip allaaseraa. I Canada er der jo nogle inuitter, der taler for, at man egentlig laver en form for union. Canadami naggueqatigiit inuit akornanni nunat killeqarfii oqaluuserineqartarput. Politikkikkut killeqarfik pineqarnani nunalli avannarliit assigalugit killeqarfiit akimorlugit angalasinnaaneq pineqarpoq. Periarfissaq takuneqarsinnaavoq taamaalilluni killeqarfiliineq nutaamik eqqarsarnermut atorneqarsinnaavoq. Tartupaluk pillugu nunatsinni Canadamilu naalakkersuisut oqaloqatigiillutik 2018-imili aallartipput. Naalakkersuisullu siulittaasuat Múte Bourup Egede, nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, Canadamilu ministeri Mélanie Joly Tartupaluk pillugu aqagu atsioqatigiinnissaat pilersaarutaavoq. Siunissami sulisinnaasut ullumimit amerlanerulernavianngitsut ukiuni kingullerni arlaleriarluni nalunaarutigineqartarpoq. Akerlianillu utoqqalisut amerliartuinnarnissaat siuluttuutigineqartarluni. Tamanna ilaatigut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarusiornerminni aarlerinartutut nalilertarpaat. Sooq tassunga killittoqarsimanersoq peqqissutsimut naalakkersuisup maanna akissutissaqartilerpaa. Nalunngilarput massakkut utoqqalinersiuteqartussat amerlasoorujussuit. Kisitsisillu amigaatigisartagarput tassaavoq inuusuttut pilersuisussat ikittuararsuummata. Massakkut paasivarput sooq taamaattoqartoq, tassalu avataaniit aalajangertoqarsimammat spiralilersuinikkut inunngortartut ikilisarneqassasut, Mimi Karlsen KNR-imut oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq nakkutilliisoqarfimmit aammaarluni inissinneqarpoq. Matumani pineqartoq tassaavoq kommunalbestyrelsimi ilaasortap aamma Sermersuumi illuatungiliuttup Siumumeersup Inga Dora G. Markussenip Oqaluuserisassatut februarimi siunnersuutiginikuusaa suliani ineqarnermut tunngasuni politikkikkut akisussaaffiliisoqarnissaanik imaqartoq. Suliaq taanna pineqartoq nunamut namminermut naalakkersuisoqarfimmit KNR-imut uppernarsarpaat. Siumumit siunnersuutigineqartoq amerlanerussuteqartut itigartissutigimmassuk kommunalbestyrelsimi oqallisigineqarnikuunngilaq. Nakkutilliisoqarfiulli Kommuneqarfik Sermersooq maanna peqquaa oqaluuserisassaq pineqartoq kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaata tulliani ullormut oqaluuserisassanut missingiummut ilannguteqqullugu. Nakkutilliisoqarfiup ullormut oqaluuserisassanut ilanngusseqqusilluni aammalu piviusumik suliareqqusilluni aalajangigaa malinneqanngippat Nakkutilliisoqarfiup nammineerluni suliaq qaqeqqissavaa paragraf 31 tunngavigalugu kommunalbestyrelsimut kinguneqartitsinissaq siunertaralugu. Neriuffiit Kattuffiata allaffittaarnissaata piviusunngortinnissaa qalliartorpoq. Aningaasaliisut kiisalu Neriuffiit Kattuffiata aningaasanik katersiniartitsineranit ileqqaakkanillu katersatik illuliortitsinissamut naammatsippaat. Qamani Nuummi illoqarfiup qeqqani Neriuffiit Kattuffiat allaffeqarpoq. Godmorgen. Aviaja Lynge Neriuffiup Kattuffiani ulluinnarni allaffissornermik ingerlatsisuuvoq. Paasitinneqaramik tunniunneqartoq illu taanna. Neriuffiit Kattuffiata ataatsimeersuarnerani paasissutissiissutigineqarpoq illoqarfiup ilaani illup isatigassanngortup isaterneqarnissaa Namminersorlutik Oqartussanit akuerineqartoq. Ataatsimeersuarnermi ulloq taanna nalunaarutigineqarami Mimi Karlsen takkulluni juunip arfernanni ullaakkut nalunaarutigiartorpaa pisortatinngortumik tassa una illu tunniunneqartoq. Illup isaternissaanut Namminersorlutik Oqartussat 1,5 millioner koruuninik aningaasaliipput. Pilersinneqarnissaa qanillerujorujussuarmat qulakkeerlunilu pilersinneqarnissaa tassa taanna tuppallernartorujussuuvoq. Allaffik una utaqqiisaarutitut atorallarpaat naleqqussartariaqarsimavaallu. Taamaattorli aamma saaffiginnittoqartarpoq. Saaffiginnittoqaraangallu manna ila allaffeeraannaagami una sofannguaq pissarsiarinikuuarput, pittorlullutillu immaqaluunniit arlaannik timikkut anniarlutik. Iseraangami allaffimmut issiaviit tamatigut tulluunnaajorami. Taamaammat tassa una pissarsiarinikuuarput nuannersalaarlugulu ila qanoq inuppalaalaartumik inissilaarlunga kisianni nalunngilarput aamma taanna naammaginanngitsorujuusoq. Pisariaqartitagut aallaavigalugit. Illussanik titartaasartut una siorna titartagaat isumassarsiorfissatut sanaajuvoq. Taamatullu illu sanaartorneqassappat 11 millionit aamma 13 millioner koruunit missaannik akeqassangatinneqarnikuuvoq. Soorlu assersuutigalugu aajunagu ataatsimeersuarfissaq, perusuersartarfiit, ilisivissat, taavalu iggavik aamma saniatigut aamma ataatsimiiffigineqarsinnaasoq errorsivilerlugu taava allaffii. Neriuffiit Kattuffiata illutaarnissaanut aningaasaliisussarsiornermi ilaatigut Kræftens Bekæmpelsemit 6 millioner koruuninik tapiiffigineqarpoq. Suliniutissanullu allanut aamma 4 millioner koruuninik aningaasaliillutik. Danskillu naalagaaffianiit illuliornissamut 2 millioner koruuninik aamma aningaasaliipput. Tassa aajuna Rotary Kollegiat Toqqa silataani. Tassalu taannaalluni isaterneqartussaq. Suliariumannittussarsiuusinerit allallu inissereeriarpata suliaq aallartissinnaalissasoq Aviaja Lynge nassuiaavoq. Pisariaqartinneqarmallu piariiaarnissaa Neriuffiit Kattuffiannit neriuutigineqarpoq. Ilumut qilanaarnaqaaq, oqaannarsinnaavakka tuavioqaaq, ilami pisariaqartitsisut amerlaqigamik. Una eqqaamassavarput ukiumut inuit minnerpaamik 200 kræftimik eqqugaasarput nunatsinni. Taakkulu ilaqutaasut qanigisaasut ulluinnaakalluarneqartuartarlugit. Neriuffiit Kattuffiat siorna aningaasanik katersiniartitsimmat 3,9 millioner koruunit katersorneqarput. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Ukrainemi illoqarfik Kharkiv russit saassussereersullu ilisarsaajunnaajussavissimavoq. Russillu saassussinerminni qaartartut inerteqqutit atorsimagaat inuit pisinnaatitaaffiinik illersuiniaqatigiiffiup Amnesty Internationalip nalunaarusiamini allaaseraa. Taakkua saniatigut sakkutuujunngitsunik eqquiniarluni qaartartut nunamiittut atorneqartarsimasut illersuiniaqatigiiffimmit naliliipput. Russit iliuusaat Amnesty Internationalimi ajornartoortoqartillugu misissuisartup Donatella Roverap tupaallannarnerarpai. Kharkivimi innuttaasut naakkittaatsuliorluni qaammatinik kingullerni saassunneqartarsimapput. Donatella Rovera tusagassiorfinnut nalunaarummini taama ilaatigut oqarpoq. Thailandimi cannabisip inerteqqutaajunnaarsinneqarnera nunami persuarsiutigineqaqaaq. Persuarsiornerup saniatigut hashimik pinerluuteqarsimasut parnaarussat ikinnerpaamik 4000-it iperagaapput, allallu pinerluuteqarsimasutut pasineqartut aamma eqqartuussaasussaajunnaarlutik. Naak cannabis inerteqqutaajunnaaraluartoq Thailandimi ikiaroorniutitut atornissaa suli inerteqqutaavoq. Cannabisimillu sumiiffinni tamanut ammasuni pujortarsimanermi qaammatini pingasuni parnaarussaasoqarsinnaavoq 5600 koruuninillu akiligassinneqarsinnaalluni. Ruslandimi Moskvami innuttaasut pilerpaseqisut ippassaq tunuleriiaapput. Amerikamiummi nerilunniartarfiutaat McDonald's russit Ukrainemut saassussisimatsiartut matunikuusoq Ruslandimi suliffeqarfiutilimmut tunineqarnerata kingorna allaanerusumik atserlugu ammaqqippoq. McDonald'siujunnaarluni kalaallisuummut nutserlugu maanna ateqalerpoq Mamartut naggallu. Я заказал свои любимые блюда, всё то же самое. Filet-O-Fish, chicken burger. Mamarisaannakka inniminnerpakka Filet-O-Fish, kukkukuumillu burgeriliaq miserartassaalu. Ajunngillat, pitsaanerugunarpulluunniimmi. McDonald's ukiuni 30-ni Ruslandimeereerluni saassussisoqareersorlu anivoq. Taamaaliornikkut McDonald'sip Ruslandimi nerilunniartarfiutini 850-it katillugit 62.000-inik sulisullit marsip aallartisimalaarneranili matoqqatikkallalerpai. Nunanit allaniit nunatsinni soqutigineqarluartumut saassaagut. Atuagaq una Katrine Rasmussen Kielsenip atuakkiaa Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga tunisaalluarnermigut nunatsinni rekordiliivoq. Siornalu maajimi naqiterneqarnerani 70.500-nit pisiarineqareersimavoq. Atuffassissutigalugulu immiussaq aamma tunisaalluarpoq. Atuakkap taamak sukkatigisumik tunisaanera nalinginnaasuunngitsoq. Kalaallit Atuakkiortut siulittaasuat Juaaka Lyberth oqarpoq. Taamarujorujorujussuaq pisiarineqarsimammat aamma taanna tupaallannarlunilu rekordiuvoq. Atuakkiortuata tamanna aamma naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Taamarsuunngitsoq. Soorunami neriuuteqarpugut tunisaanissaanut, kisianni taamarsuaq ingasatsiginissaa naatsorsuutiginikuunngilara. Aliortukkat assigisaallu pillugit atuakkiat tusarnaagassiallu soqutigineqartorujussuunerat uppernarsaqqinneqartoq Juaaka Lyberth atuakkiortorlu isumaqarput. Qulequtaa qularnanngitsumik assut tiguaasimassaaq, tassa nuannersumik soqutiginartumik inuillu tusarusutaannik qulequtsersimagamiuk Qivittuissuit akornanniissimavunga. Qivitsertaa immaqa taanna alapernaaffiginerisimarpasippaat. Atuagaq aamma atuffassissutigineqarluni nittartakkakkut tusarnaagassiarineqaqqammerpoq. Sapaatillu akunneri marluk ingerlatiinnarlugit Danmarkimi tusarnaarneqarnerpaatut inissisimasimasoq atuakkiortoq oqaluttuarpoq. Nummer 1. Imatut angisoorsuaq misiginngeriarlugu aqagukkut aappara itermat aatsaat marluulluta. Nummer 1-imiippoq. Uitsasiisalluta. Danmarkimilu atuakkiortut allat atuakkiaasa tusarnaagassiarineqarnikut qaangerlugit taamak tusarnaarneqartigisimammat aamma tupaallaatigineqarpoq. Taanna angullugu soorunami tulluusimaarnarpoq inuup imaarratilermat nummer et. Uku qaangiinnarlugit. Atuagarlu una tusaamaneqarlualersimasoq nanginneqartussaammat atuarnermik nuannarisallit qilanaartuutissaqarput. Qilanaarutissaqarput. Utaqqikatanngiinnassapput uanga aamma nalivara qaqugorpiaq saqqummeqqikkumaarnersoq. Nummer to tassaataa. Atuagaq Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga maanna qallunaatuunngorlugu nutserneqaleruttorpoq. Aappaagulu saqqummersinneqarnissaa naatsorsuutigineqartoq Kalaallit Nunaanni Atuakkiortut Kattuffiat ilisimatitsivoq. Tamakkuupput ataasinngornermi Qanoruumi nutaarsiassaatigut, nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Aqagu toqqaannartumik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.